Adémọ́lá o, olórí ọ̀dọ́ o, akéwèjẹ o, àwọn eléyìí ayégún wá sí mi. Onísàbí ọ̀pára lágogo dẹ, ìwọ lọ́mẹ́rí káwọn fáwọn ya. Àlàó Kòrèsé, ajagun má fi dìbọn ṣe. Òkò tẹ́mi ilẹ̀ wọn bá torí ẹni wá. Ohun ọba wájú torí ẹni lọ. Àlàó akéwèjẹ gangan náà kúkú là ń bá wí. Oko ọmọ sàmùkòrò àmùkòrókòrò ògùn lè rí bù mú. Àmùkòrókòrò ògùn lè rí bù wẹ̀. Àmùkòrókòrò ògùn lè rí bù bọ́jú kómi wá tẹ́ lálẹ́ kọ́sọ̀ wọ́kọ̀ lálẹ́ kómi tẹ́. Kọ́kọ́ lè bá rórógùn rẹ̀ lódò lórun ni. Kéjọ lè bá rórógùn rẹ̀ lẹ́sẹ̀ jẹ́ ni. Kórógùn lè bá kú kó lè fòun nìkan lẹ́jẹ̀ lọ́dọ̀ ọkọ rẹ̀. Àlàó gbogbo ọ̀pára bá mi kí wọ́n níbẹ̀ bá mi kí gbogbo àwọn tí ń bẹ ní paraku pátápátá. Adémọ́lá Akéwèjẹ ayégún gbogbo sábẹ́ ọ̀pára ń kọ́. Orí àkókò dárí pọ̀ ìyókòrò ojú adé afọ́pọ̀ tó pìtì tí ó dájà tẹ yòókù ọba náà. Bálálẹ́ balẹ̀ oṣù pàdájà tìràwọ̀. Afárí ògùn èmi àkàrẹ̀ òkú dẹ̀dẹ̀ ni kí gbogbo wájú ọ̀dájà ire ká tó jáde láyé. Adémọ́lá bá wà sọ fún wọn ní gbogbo paraku wípé mi àkàrẹ̀ òkú àtàfárí ògùn bọ̀ wá kí wọ́n láìpẹ́. Kẹ́ ẹ máa lọ sórí Afárí Ògùn TV channel, kẹ́ ẹ lọ subscribe sórí YouTube.